كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. 866-нчы гьадис. وعن أسماء بنت يزيد رضي الله عنها. Асма деген бир дагъы къатынгиши хабарлай, оьзюгер Аллагь рази болгъур. مر علينا النبي صلى الله عليه وسلم في نسوة فسلم علينا, дей. Биз къатынлар булан шулай олтургъан эдик, дей. Пайхаммар бизин яныбызгъа гетгенде бизге салам берди, дей. Мундан англашыла къайтарып, къатынгишилер, бизде юрюлмейген затлардан, къатынгишилеге: «Не этдигиз, яхшымысыз?» — деп гетебиз. Салам юрюлмей чи. Шо Расулуллагьны суннаты. Масала, гьали уллу къатынлар хоншуларда бола. Яда шолай жыйынгъа баргъанда уллу къатынлар бола. Узукъарларынг бола, эгечилер бола. «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» дейсен, арив долмалар эте тура кюрзелер. Неге ярамай долма кюрзе берген адамгъа салам айтмагъа? Аллагь рази болгъур. Ярамай салам бермеге, алимлер эсгерди, жап-жагьил орамдагъы къызлагъа, танымайгъан, бир де аралыгъыгъыз ёкъ. Не бусурман якъдан, не адат якъдан. Шолай адамлагъа салам бермей. Шу да англашыла, иншааллагь. Башгъа риваятда Асма дагъы да шулай эсгере: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر في المسجد يوما. Расулуллагь бир керен шулай бир гюн межитден юрюп бара эди, дей. وعصبة من النساء قعود. Шу межит, шулай къатынлар бар эди, олтургъан, дей, жыйылып, бир гесек къатынлар. فألوى بيده بالتسليم. Къолу булан ишара этип къойду, дей, салам бермеге. Къолу булан ишара этмек яраймы, Абдулгьажи? Ярай, тек тили булан айтмаса суннат болмай. Янгыз къолу булан ишара этип къоймакъ карагьат деп эсгерди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къолу булан ишара этсе де, саламны тили булан бере болгъан. Гьали бир-бир затлар бар, адамлар, жагьиллер англамай. Гьали Пайхаммар къол булан ишара бермек, салам бермей, тили булан карагьат деди. Ай, бир гьадисни гелтире, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитде намаз къыла тура болгъан. Бир араби, бадави, энни булай илмудан толмагъан, янгы бусурман болгъан адам гелип Пайхаммаргъа салам берди, Пайхаммар къолун гётере къойду, дей. И ондан далил ала, далил ала. Сен намаз къыла турамысан да, сагъа салам берсе бирев, сен саламынг къайтарма тарыкъсан, къолунг гётерип, дей. Тюз кюйде олай тюгюл. Салам къайтармагъа ярамай намаз къыла турагъан адам. Салам къайтарып къойса, намазы да бузула. Алайса Пайхаммар не этген дагъы? Пайхаммар шо арапгъа англатгъан, мени узурум бар деген затны англатгъан. Ай, мен сагъа салам къайтарып болмайман. О арап салам бергенлигинден далил алып, биревлер айта, намаз къылагъан гишиге салам берме тарыкъ деп. Алимлер айта, о арап деп айтагъан адам, араби десе, англаву ёкъ адам. Динден англаву ёкъ адамдан биз пример алма герек тюгюлбюз чи, дей. О оьзюню билмейгенлигинден салам берди. Ёлу, шариат ёлу намаз къылагъан адамгъа салам бермемек. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар огъар саламны къайтармады чы. О узур этди. Саламны къайтаргъан буса, тили булан сёйлер эди. Тили булан сёйлесе буса, намазы бузула. Неге? Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, шу бизин намаз ярамай инсанлар сёйлейген сёзлерден бир затгъа да, Аллагьны да, сени де арангдагъы зат деген. Англашыла чы? Бир билмеген адам бар, шондан далил ала. Пайхаммар саламын къайтаргъан, о да салам берген, значит, ярай деп. Тюз тюгюл. Биз олай билмеген адамдан алма тарыкъ тюгюл. О этген буса да, оьзюню билмегенлигинден этген. Англашылды чы? Бурасы. Англамасанг, нечик адам хатагъа тюшюп къала. Гьали бирдагъы адам гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден эсгерегенде, гелип, араби дей. Араби деп къайтарып, шолай динден англаву ёкъ адам гелип межитге сий къойгъан, межитде. Асгьабалар туруп, бирлери урма айлангъан, къабунгъан. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Къоюгъуз», — деген, о адамны, сув яравун этип битсин деген. Сонг сув тёгюп къоярсыз шогъар деген. Ведра булан, бир зат булан сув. О вакъти халилер де тюгюл эди. Сув тёгюп къоярсыз деген. Гьали энни Бу англатмай чы, межитде сыйып сув тёгюп къойма ярай деген затны. Англатамы? Пайхаммар алайгьиссалам шо адам билмейген саялы, шогъар узру бар, шогъар ачувланмагъан. Шо саялы сув тёгюп къоюгъуз деген. Тазаланагъан кююн де англатды. О заман о гиши айтды, къарап: «Аллагьым, магъа да рагьму эт, мени булан бирче Мугьаммадгъа да эт. Къалгъанларына бирине де рагьму этме, Аллагьым», — деген. Ачувлангъанлагъа буса къара ачув чыгъып, къара, билмеген адам булар. «Эй, эй, эй, Аллагьны рагьмусу эркин», — деген Пайхаммар, эркин затны бар халкъгъа етише деген. Асгьабалар баягъы урма сюйюп ачувлангъанда огъар. Не эт? Гьали, гьали, гьали гелип бирев, гелип межитге сыйса, къой, къой, сув яравун этип битсин деп айтамысан? Билеген адам, динден англаву бар адам, гелип межитлеге гирип, халкъ булан яшай, о мысгъыллайгъан адам, о межитни эсиг этмейген адам. Ону тутуп балагьны терезеден алып атасан. Неге, эгер энни билмеген адам буса гертиден де, о гечиле деген. Гертиден де билмеген адам, англаву ёкъ гьазир. Гьали, масала, гиччи яш гелип сыйып къойду. О урмай чы бирев де. Шолай. Шу затлар баян англама герек адам. Къайдан ярайгъан зат, ярамайгъан зат билмек учун. فألوح بيده بالتسليم дей. Бир-бир алимлер о шо салам бере деп англагъанлар да бар, но саламны къайтармай.